to understand, oh God, that there are at least two levels of Christian people. Those who are younger believers and those who are young believers, by which the younger believers of the Lord must address the needs of the young believers to help them for their edification. In this chapter 15, of the Lord also reiterated this kind of principle and their God to live in this Christian life not only as individual but as also a bigger brother and a bigger sister to smaller and sister and smaller brothers. Help us, O Lord, to look at our lives, O God, in a manner that is not selfish, but it is holistic in its approach to help, O Lord, the younger generations or the younger Christians for their edification. We will also tackle the proclamation of Apostle Paul to the heart of the Jews that he is going to become the apostle to the Gentiles, and as to how we could relate to the Lord this message to us this afternoon. Help us, O Lord, to do so. Bless you in our hearts, for this was in Jesus' name. Amen. Amen. Tagaw tayo, kamsat. Alright, so are you good? Mayat kayo? Amen. Mayat na nagtudo, so anto yung makaturturog. Okay, sige. Operator. Dito tayo man, whole chapter, book of Romans, chapter 15. Na-introduce tayo kakapsat in the last week about chapter 14. And chapter 14, kuna na verse 1, him that is weak in the faith, receive ye, kuna na. So, na-define tayo iti book of Romans nga ada at least iti duwa nga levels iti mga kuna Christian people. Ada dagi mga kuna nga young Christians as well as ada dagi mga kuna nga younger Christians. Dagi jay ading kan manmanong nga Kristiyano. Dagi iti definition na di kat na-settle man ang dayta nga klase iti truth iti chapter 15. So nga kitan tayo, but it is of a very different approach. Kuna na, we then that are strong. So may sama nun nga klase iti younger. May sama nun nga klase iti term for a young Christian. Strong. So that ay manong, winumanang pamati, ought to bear the infirmities of the weak or the younger brother or sister, and not to please ourselves. Okay, so nalawag na ikakabsat iti dito yung 14 and 15 na chapter iti Romans, nga iti makukulangay nga congregation iti believers, iti society iti believers kat at least adda iti duwa nga level. Iti ngay makukulang nga Christian life. Adda dagiti upubing iti pamati na, adamat dagiti laklakay. Dahito nga klase iti pamati kat hangay nga marukot iti tawon. Kasi adda dagiti natawo-tawunan nga Kristiyano, but they still live in sin. You know, handa ngay nga amo iti difference iti mga kunang holiness and righteousness for God. They are still young in the faith. And these people are a problem to a church, you know, to a society of Christian people. These who are and what will we do? Iso nga iti ngay makukulang Bible kat deta iti iso nga importante launa iti doctrine. Because no ti Kristiyano kat maadalan, kat sumabali ti panagbiag na, agbalin nga holy ti panagbiag na. Ngam no ti Kristiyano kat hanapulos na nga makats ti jay Islam ka nga di. We were in practice teaching. Second day lang di class kat amukon. Ma-determine kung nagdagos na giti ngay
nalalaing. Lakakay nga maawa. Makita ka nagtagos. Makita mo tagiti talagang hangan nalaing kunakon. Kasi madmadimot no naganam. Tagiti hangan nalaing, tagiti nga hangan makakats iti doktrin. Handa nga makakats handa nga makets nga talaga. Noan niya. Inso nga, niya nga ikastamid jay. So, when you apply the theory nga naadal mo ti 1 to 4 year nga principles kat estudyante jay scaffolding nga kunanda. I-scaffold mo ti estudyante. At kasano nga i-scaffold mo ti Kristiyano nga hanga makawawat. So di ikararagan. Kasi awan ti mo palang ibagang, bakit ang lakayan? Alam pa yung maawatan ti so ti righteousness and holiness before God. How can you, hanya nga ikastamid nga eh. And these are the problem to the society of believers. You know, kat natakal na ito yung Bible. So nga, datayo, no, sikakat na bay ka Kristiyano, dapat ada ngay kumatilin makayam, kan bin makatampi Christian life. You know, kung jibulo makayam tayo, kung jibulo makatan tayo, dahil tadi jay, makukunang yung panagbiag tayo, iti makukunang yung kinalintag sa ngawanan ti Diyos. At ako at maipakitam iti Diyos mo ngayong panagbalbaliw iti panagbiag. You know, iti real nga panagbiag iti Christian life. And, you know, iso nga, tikas lang mission dito nga malum. Kat hantayo kumang awan kumatiuray may isa nga mangitulok pa da iso na ijay baba. You know, ti mission mo kumakat, umato ka matunan at ang kakaasit biag mo nga. Puro do sa amin ti marananas mo. And I tell you, I already preached to you this one that Paul has a problem like that in the church. At intod na kinisatanas. Kahit nga sa undi jay, imbis ko mga atidog ti biyagnan, natay nga nasapa. Because awan ter aramin at biyagnan hong agpaspasol. You know, and I tell you this one, I'm not an apostle, but I'm a man. You know, if Apostle Paul has put that 2 guys in the hands of the Lord Jesus Christ, that also will I do as your pastor. You know, because makita mo, tigas na isuro kanya yun. I don't know, but I tell you, there are only few pulpits in this country. In this country, who really teach well iti word ni Apo. You know, 90% of Baptist pulpits in this country are shouting something that is not in their text. So ngayon the way they call that emotional, nakasalamat lang charismatic, and nga they do not live really according to the tenor of the scripture. But the people of the Lord Jesus Christ must be educated to that sense nga agbiag na kuma according to their knowledge. You know, katayta iti kaslang goal na rito ng simbahan ang kahit po nga mangyari. So nga, ladies and gentlemen, you need to grow in the faith. When you guys want to grow in the faith, you need to be knowledgeable with the doctrines of God and live according to it. Or else you will be found by God in a life that is very, you know what, unsatisfactory with respect to spiritual stages of Christian life. But that in-address na. So, what are we going to do? Alright? So, dito mantikitan. 1 to 4. At may isang point dijay. Wala na we, then. So, dagi plural, dagi kanong inmununangan na mati. Ought to bear the infirmities of the weak. So, the word infirmity, in chapter 14, kat weak, wala na. Weak believers. Kahit nga sa young believers, dagi okay? Dagi ngay hanpay nga na mature nga Christians, wala na. But in chapter 14, sa balin ti words kinusunan, di strong, kan di word nga, with infirmities. Okay, so, di strong ka no, di manmanong, winumanmanang pamati. And not to please ourselves. So nga, dito Kristiyano, anya ti pangkitaam, pangrukunam nga ta nga ti may nga namati kat mature ti pamati na. Ti pangrukunam ijay, agdibiyag isuna nga hangay nga, agdibiyag isuna nga conscious isuna, iti panaka-develop, iti biyag ti may nga namati. Ti pangkitam, iti weak nga Christian, kat may sana lang agdibiyag, and then, anyaman, ti makita na kanya, nahanang nga pagan ano. Ngom, iti makungkulang nga mature na Kristiyano, kat babantayan na, di action na, babantayan na yung Christian life na, especially no adadagi nga young Christians,
and then, i-consider na amin nga para kanya na dito yung klase iti panagbiag ko, and so you're going to live according to that. Very concerned is na. Iti yang Christian, handa nga, awan ti pakialam na no, maamuan ti tao, di biag na winuhaan. Because she is very selfish. Awan nga iti jay, awan ti panangkir na, amuyo ba nga, look at this one, for example, if you sin against God, at maamuan ti kakabsat mo, what will happen? Anya ti mangyari? You see? Lam ti yang Christian hana nga pagkat no, maamuan ti lubong nohan. But for a mature Christian, mabutbutang na ita, I'm not going to do that. Because he is already old. Iti Christian life. Hana, kahit nga, especially family, am I right? Madadal ti family because of that one. You see, so nga dati yung namati, we need to grow in our faith. We need to grow in our faith in a manner nga agbebiyag ka because you care for some people around you, lest they will know is there something that is wrong, and their lives will also be wrong. Maipandamot sa bali ang klase ng panagbiag. Can I tell you, there are a lot of Christians na pull down na gabuti panagbiag ni inuuna nga Kristiyano. Na pull down na nga pirmi kat andan nga mahamdan nga maayaban simbahan andan nga kwan because nagijay ko ako kitaan na ko mga model kat sa baligam tibiyag na nga every Sunday church sa baligam tibiyag nga aramidin na. It's very, very difficult to do that. So Christians, we must come to at least nga itong level ti Christianity nga di panagbiag mo kumat, kita na mo't kumaiti panagbiag ti sa bali nga namati. Nga gapu ijay goal na nga makakwamot niya. Gapu nga ijay makungkulang ijay desire na nga mang ipangato ti biag ti daduma that he's going to live good. He's going to live good. But so that you get us to bear the infirmities of the weak. So, that English term, that the play of words ito yung inbagana, ito yung kanikilan verse 1 ko na, we then that are strong ought to bear the infirmities of the weak. No, bear ko na that makibagkat. Kung tinadumang English, bear up ko na jay, tinadumang English na bear with ya dito'y, bear up ka rin duma. Bear up the proper English na di jay. Ngam kahit ko yung word nga bear with. Kasla ko mga jay duwangay nga baka nga dati may karga di ulo na nga nya diyan. Tapno pareho na nga makiguyod na nga duwa. Ijay guy-guyod na. Isong pareho di kayo nga ikarga di tengod da and then they will walk together. They bear with nga kula na. So kasjay itibiyag tong namati. We must not live alone. But we are going to live with other Christians in mind. So we are going to be very careful of the way we live because others, especially the young believers, that ma-influence in a negative or in a positive manner. And so iti meaning na they wanna bear with and not to please ourselves. So Christians, dahil iti may sangay nga panpanawan ti mature nga namati. Iti mahuko na nga pleasing himself. Iti kami niyang Christians ka pagragsakan nga personal ti apan na babantayan. Ana nga yung i-consider ti pagragsakan ti intero nga lubong. Ludi ti personal nga pagragsakan. And that is the most what they call the sign of a very immature Christian. No, iti Kristiyano kat agsar sarili palang tiragsak na delikado di kasla di panawin. At nagrigat ti agbiag, iti kakasya nga class ti circle. Pagkibiyag at ti tao may nga, kahit nakagragsak na may sana. At the expense of the happiness of the whole family or the whole church. It's a very dangerous thing. So I would like you to understand that Christians must grow in the knowledge of God. Especially nung may nga dekada ka nga namati, is unlikely kung mga agkaroon ti biyag akasya. You see, so dahita iti ko ng Bible, do not think of a personal happiness that you only will enjoy, but you're going to live a life that is, sakupom itintero ngay nga pamilya iti Kristyanismo. So
ijay man number 2, adaman ti insinuate na ijay manan, let every one of us please his neighbor for his good to edification. You know? So anyat kahit nga sa neighbor, di sa bali. Kasi no, agbiag ka nga sa bali, at arat masaktan nga neighbor mo, you know, delikado di jay. You know, di jay kapamilyan iti, you know, and masaktan da. Masaktan da inaramid mo. Let every one of us please his neighbor for his good to edification. So dati ko namati katantay nga kung mga decide nga ag-act iti banbanag nga masaktan when mo mabitray dagiti nga kakadwa tayo nga namati. Kasi to betray them nga nakatalikod da putting a dagger on their back is one of the most, you know what, immature lifestyle. Why do you put a dagger at the back, you know, what of your friend? Apay nga saksakam ti bukot iti, am I right? Because of the life that we live. So, betrayal ti awag na dijay. So, what dijay, side A, side B dijay. Now, dahito yan di principle nga in-apply ni Paul. Why in the world that as Christians, we must live as conscious as we are so that ma-edify ti biyag ti dadu mga namati. Tapno ko ma-build up di panagbiag ta. Here is the principle nga na-insert verse 3. Look at your Bible. For even Christ pleased not himself. That is the principle. Niya ko na jay, for even Christ pleased not himself, as it is written, the reproaches of them that reproached thee fell on me. So, kas ano nga kanong ka-standard, kas ano nga kangato, di jay nga level iti tayo. Kas ano nga kangato, di jay standard, iti nga panang-care tayo, kadag jay dadu mga namati. Haan nga according to our standard. Hantayo nga rukunon, iti abilidad mo, nga kastoy lang ti kayak nga maipakita, tapno nagito yung tao, kat, dahito lang ti kayak, nga kasjay. No, di kat ask ko na, Christ pleased not himself. So nga tulad ti standard, divine nga standard. Kaya nga sa jay, kasla ko man ni Apostol Cristo, nga haan na ngay nga pinanunot, iti pakaibabainan na, inala na, di pakaibabaninan tayo, tapno tigas takot may isalakan tayo. At tayo agasang may timan di grabe di pa nakaibabay na po Kristo nga. Nagapo di langit nga Diyos katagbalin nga tao. Kasla ko man tayo kat no kumadat tayo kat isalakan tikuton, agbalin tayo kaslakoton. Ay agasang mo di nga condescension di jay tao nga agbalin ng kuton. Tapno lang may isalak mo yung kuton. And then, dagay kuton pa lang pinarasam iso pa lang timang ilan sa aking cross. That is, di jay reproach. Di jay kat nagpunag launay. Ngam, kineri ni Kristo jay reproach ka di jay para kanya tayo. Iso nga na tayo, tirabaw talaga nga namatimat. Dagi jay, adang iti maisugal tayo kami nito yung mangungkuna nga dignidad. Masapol ko mga di jay, pakaragsakan tayo nga, you know, nga, the last of the flesh. Kat, uri ko mga maserban na gitada. Tapno na gaya na duma, Kristiyano kat, awan ti makita na kasi, no umay ti panahon, ladies and gentlemen, that the Christians will know you. Awanan iti, makukuna ka na mga pag-awanan, you know. You will lose everything. I have an American friend. At sa balingay kami Amerikano, because no tipagrup na rin yung Amerikano kat nabitray miso na, handa ka ikan ti second kan. And there was a communication di jay kat ti amuna kat nabitray so na. Awanan di jay ngay, awanan nga jay message nan. Maminsan da ka lang kat uray ti Christian life kasi mut lang. Maminsan da ka lang mut nga makwagat awanan. They will never trust you. You say so, dahito yung ni Apostol Cristo kat very careful nga nang iset it example and siguro dahito yung final analysis ni chapter 15 kat dito yung kung nga nakita dyan pagkatao ni Apostol Cristo. Isto kayam nga nagbalin nga tao ni Apostol Cristo. Tapno maranasan natin mga kung nga human humiliation. Tapno isuna ka nagbalin na example. Kasi no, ang hell kami isuna nga na ilas na dyan cross, antay nga mag-get di dyan nga suffering na. Ngam kaput ko nagbalin nga tao, kanya tayong adatara kan flesh na, at na iti am amin na klase iti infirmity kanya na, na win na di nga klase iti dignity. Kaya tayo mo di nga ma-win
tayo agbyag para kini Apo Diyos. But we need to take heed iti word ni Apo. Isu nga kunan ko, hindi mo thy word is a light unto my path. Without the word of God, you will be lost, sister. You will be lost, brother. Without the word of God, who will lead you? Iti napintas nga dalan, iti panagbiag. Iti mapukawan, iti Kristiyano no. Isu nga amom nabisto kanya, no ti Kristiyano ko, hangag agkararagan di balaydan. Agkararagan, 5 minutes, hangag paspas di Bible. Amuman, no, anya ti level, ti spirituality na diyan. You know, isu nga important, no, ara teachers, agdengdeng, ag-ismail lang, no, dati agpaiso nga makwana. Kahanap pa yung itik your heart, amuman, no, kas ano, makagrabe, di jay mawukula ngayong spiritual pa na. We need to take the word of God as serious we can. We need to take it to heart. Right there in the heart. Because without that, you can never advance the Christian life mo. No, next Sunday, isuka mo nun. Next Sunday, isuka mo nun. Every day nga isuka. And I tell you, even the grace of God has a limit. It has a limit, I tell you that. And if you want to prove that, you go on. So that sinful life that you live. I tell you, God has a limit. But do not challenge the word ni Apo, whatsoever it is. So, DJ meaning na. So, the standard of our life is the Lord Jesus Christ. At kababain, right? Nung Apo sa Kristo ko't nagtiyag para kanya tayo. At kinaya na DJ, kababain nga tayo kat natin kaya. So nga, dahil tayo itingay approach ni Paul kadag iti believers DJ. So, DJ iso nga nakita Kristiyano ba, iti makukulang ay burden tinamati. Dapat kumakata tayo Kristiyano kat nakat-ngato tayo no dagijay at tuma. It is spirituality. Hangka ko mga ipalubos ngayong adakay jay laylayan iti Christian life nga sa balit ibiyag mo. Iti tunay nga panagbiag iti private life mo. Dapat you know what, you live really for Christ. Because I have known a lot of Christians and a lot of Christians who are really doing good in Christian life. At kung kalakat mabinisyon na ito nga tao. You know, iti blessing tayo lang kakabsat hanga kwarta. Tandaan nyo yung tabaw ko na yung umat nga ito't kwarta yung kutang binisyon ka no. Dahil tati last blessing ti Kristiyano kwarta. Dahil tati pinakabasit na blessing tinamati. You know, and so I want you to be very careful. Nga hantay ko malaglag anong nagiti word ni Apo. Alright, so DJ, tikas na tayo. Kahit nga sound DJ, agbiag ka consciously kada iti younger Christians nga sumarsaruno. Okay, very, very careful with the life you live. Especially outside the church, especially outside or your public life. Because I guarantee you, you know what, God's eyes is never closed. Okay, so DJ iti kwata yung namati. And so, dito lang first nga, upat nga verses kat mang ibagbagangay nga dito yung Romans nga dito kat talaga ngay nga na design for Christian living because lumapang kamuntunan iti dito yung last na chapters iti Romans kat ibagbaga namuntunan kadagiti Christians nga nabaybayag ngay that they will live a life that is worthy before God. Not only to live by themselves, but they are going to live in this world looking at the lives of other Christians. Okay, so dito jay ko na nga let every one of us please his neighbor to their edification. Okay, so verse number 4. Ada dito dijay instingit na nga ti panagkita dito ket kuan niya. Dito instingit dito verse number 4 ket kaslakay nga anya tawag dito insing basante pa ita mapanul pi word nga baga. For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope. So dagi ka na isurat kat na isurat ta for our learning. Kahit nga sound dijay, di kamali kuma ni Solomon, di kamali ni David, di kamali ni Moses, binaot na ibato, amin na kamali da. Kat na isurat di Bible, tapos tigas takat, may preach, tapos hantayo kumang ulit na dagi nga pagkakamali. Alright, dagi di positive mo na isurat mo tagitada, tapos may preach, kat isuti, alaan tayo nga pagbalin tayo karakter. Di tigas mo dijay, for our learning. Verse 5, bumuha tayo. Now the God of patience and consolation grant you to be like-minded one toward another according to Jesus Christ, that ye may be one mind in one
and with one mouth glorify God, even the Father of our Lord Jesus Christ. Wherefore, receive ye one another as Christ also received us to the glory of God. So, ada dito yan, di jay mga culture nga in-insert ni Paul, di culture dito yan, di kultura. Because iti kamin culture, iti Hudyo sa bali, na irot at kultura. Anda ngay nga tanggapan na ginado mga dagi Gentile, isu-isu na lang. But hindi mo tan nakita ni Peter nga ni, insalakan mo kami ni Apo iti Masidon. Iso nga kung na pasapol ang kitaan nyo, tarat makonvert, ni nagadungang gusto convert na Roman, Italian, Roman citizens, Italian citizens, kat naka-join the church, and dagito yung Diyos kat marariyak na. Kasi mga natibaboy, kasi they, anda nga ugas ni ima ng mga because Jews are very, they are really clean. Sumunod at balay, they wash their feet, they wash their hands, and nagadungay nagay ceremonial nga aramidin da. And all the food, they are very choosy in food because they are the kultura ti Hudyo, they are really very clean in everything. Asjay. Iso nga no makasalamor at Gentiles, sila nga very rugged na gito yung Kristiyanos. And so, makwada, they love for their company. But kung nakakata ni Paul, you need to receive them. And the principle of receiving them is as Christ had received us. So nga ni Apostle Kristo man standard manin. Okay, so Christians, we need to receive all Christian. Young, very young, new Christians. Kahit nga sa receive jay, accommodate them. Accommodate them. Kahit no umay ito panahon nga aglabas di manong tawon, ma-refine na kita nga tatao. Ma-refine da. Ma-doktrinaan da. And to the extent kay nga they will live, as refined as you. Iti makukulang ang Christian life. So di jay kunan ni Paul that even Spurgeon had had a preaching on this one. Ito'y una na ito yung wherefore receive you one another as Christ also receive us to the glory of God. At malagay po nga in surat ni Spurgeon, ito rin yung statement ni verse number 15:7 kat kuna na nga anda tayo rinisip kuna na kaputi pagkatao tayo. Rinisip na tayo kaputi grace na nga ana nga kinita dagijay makungkuna nga weaknesses tayo nga tatao. But inirenisip na tayo kuna na Apostol Kristo because of that grace. But ininunot naman nga refine na tayo kuna na. Until nga agbibiyag tayo tikas tayo nga panagbiag. So kasjay nga method, itingkas na ni Apostol Kristo nga nang receive kanya tayo. In that sense, kasjay mo ko mga method, tikas na tayo nga mga receive kadagiti na duma. Okay, so no barbaro, timisan na matikatan pa lang nga refine di jay. The way he think, the way she pleases, he pleases. Tayo nga nabayagan kat we claim immediately the difference iti kinabayag tayo na mati. But we need to be very careful nga dagito yung tao kat they are not actually rebellious or whatever, so they are still young. Dumaktakal na kita nga kwanten, someday they will be refined. So the meaning ni Spurgeon, ito verse number 7. Now I say that Jesus Christ was a minister of the truth, the Timothy Hudyo, circumcision of truth, to confirm the promise made up after the fathers, and that the Gentiles might glorify God for His mercy, as it is written, for this cause I'll confess thee to the Gentiles and sing to thy name. And again, he said, rejoice ye Gentiles with his people. So, in-uplift ni ngay Apostle Paul, di Gentile. In pangato na isuda, tapluhan na nga mataan. Lalay nga agmatagamin na gito Hudyo. They will look at them, di alipuspusta. Itiray ito nga chapter, lift up ni Paul, di status da. Tapno ma-level at least kanya na kuma. So, Christians, kasya iti, kasasaan tayo. And then when Paul went to the Corinthians, kasdimot lang, kasi the Corinthians, para si genius na tao, dahil kuna na nga, esteem other better than yourself. Kuna na. Esteem other better than yourself. Itingay ka no, panagkita ito, sagtungal may isang namatik at pare-pareho tayo.
whether finances has discrepancy, education has discrepancy, it does not matter. Basta, DJ spiritual relationship tayo kat makita ngay nga awan ti discrepancy na. So, dahita ti may nga insert ni Paul kada iti mga kunang Hudyo, iti Rome na namati. Ang kayo kumakitaan ng itang katatao nga nabababada na kayo. Kuna na kasta kanya. Because in lift up na ti status da, iti da ito nga chapter. At inusar na pa iti Bible. Kita nyo ka ni verse 12. Again, Isaiah said, there shall be a root of Jesse, and he shall rise to reign over the Gentiles. Ito diya. Ni Apos Kristo pa kat inbaga na nga, dahito nga putot ni Jesse, kat isunat ni mga ituray karigi Gentiles. So, kahit nakasawan ni Jay, haan lang kayo man ni Kristo, purposely para kari Hudyo. No di kat, in may man ni Kristo para kari Gentile. Iso nga handa nga nga, Jay, aday doctrine, ti Baptist nga, na isalapoy, kung nanti kang kanay, mo iti na isalapoy. Yakat meaning natin isalapoy, ti Ilocano. Nairaman lang, hanga na iraman. Han nga, in may ni Kristo nga, apa na isalakat ti Hudyo, adamot di jay Gentile jay iso nga inalanan hanga kasjay. Because di Isaiah kuna na an pa lang kayo naman ni Kristo kat na i-prophesy nga iso na timang ituray ka naging Gentile. Iso nga purposeful ti panag ni Kristo para kay Gentile han lang ka na iraman da. O katagado nga Baptist, Bible Baptist na kindoktrin niya. But no, when you look at this one, Isaiah, no. The purpose also of the coming of Christ is to save the Gentile. Like he wants to save the Jew. So the root of Jesse shall minister unto the Gentiles. So now what verse that? 12 niya. So dahita ti kuan tap no maingato di status iti Gentiles. Ket kunan na in him shall the Gentiles trust. Isunat talkanda. Now the God of hope fill you with all joy and peace in believing that ye may abound in hope through the power of the Holy Ghost. And I myself also am persuaded of you, my brethren, that ye also are full of good works, filled with all knowledge, able also to admonish one another. Nevertheless, brethren, I have written the more boldly unto you in some sort, as putting you in mind because of the grace that is given unto me of God, that I should be the ministers, that is sumarno insert na. Una ni Paul, that I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles, ministering to the gospel of God, that the offering up of the Gentiles might be acceptable, being sanctified by the Holy Ghost. Siguro dahito, siguro the human speaking ngay nga nakakuan ng bura, ijay mo ko nga superiority da. Anya tinbaga ni Paul ito'y. Ni Paul isuti, number 1, kanagigit 12 apostles. No kuma ni Peter ti sumaruno, ada iso na jay 70%. So, dagijay 11 apostles, kat 70% nga pababati, as lang rank na. But Paul is the supreme among them. I am called by God not to become the apostle of you people, but I am called by God to be the apostle of the Gentiles. Because Peter was the apostle to the Jews, but Paul was the apostle to the Gentiles. Di jay ti amok may kanang, I believe, kanang touch jay attention iti Hudyo. That look at that. If God is putting the Jews in the prime of his mind, then he should have given them the best of the apostles. But no, he had given the best of the apostles not to the Jews, but to the Gentiles. Nga matmataan na gidi mo ko ng Hudyo. And in this verse, I believe had changed a lot of thoughts kada gidi Hudyo. Kapanpanunod to ng isuda iti special iti heart ni Apo Diyos. You know, so duwatin pa na jay, kuna na ni Isaiah in bagana, nga daytoy nga Yesu Kristo kat umay nga mang isalakan na kanagit Gentile. Number 2 argument na siyak mismo itinawag ni Apo Diyos nga mang apostol kanagit Gentile. Iti second argument na. And so and kuna na verse 17, I have therefore whereof I may glory through Jesus Christ in those things which pertain to God. For I will not dare to speak of any of those things which Christ hath not wrought by me, to make the Gentiles obedient by the word and in deed. Ito ito accomplishment ni Paul niya. Wala ni Paul kasta. Luwag kasabak, iti tatao ko na, kita nagkijay ngay, luglugar nga awan pa itin na apostles. Mapanak di luglugar nga awan tinang kasaba.
ngam na kayo ko na hangan ni saring aramin yun di jay. Mapang kayo ka nag-jay kasabakat, pagbalin nyo nga church, okay lang. That's how high the spirit of Apostle Paul, as with respect to his apostleship, he's really the best of them all. You know, he's really the best of them all. And he's trying to tell the apostles that ito yung klase niti truth. That ko na verse 19, through mighty signs and wonders by the power of the Spirit of God, and that from Jerusalem and round about into Illyricum, I have fully preached the gospel of Christ. Yeah. So have I strived to preach the gospel, not where Christ was named, lest I should build upon another man's foundation. But as it is written, to whom he was not spoken of, dagihan pa yung nakasabahan, they shall see, and they that have not heard shall understand. For which cause also I have been much hindered from coming to you. But now having no more place in these parts, and having a great desire these many years to come unto you, wheresoever I take my journey unto Spain, I'll come to you. For I trust you to see me in my journey, and to be brought on my way thitherward by you, if first I be somewhat filled with your company. But now I go to Jerusalem to minister unto the saints. For it hath pleased them of Macedonia and Achaia to make a certain contribution for the poor saints which are in Jerusalem. It hath pleased them to verily they are debtors, for if the Gentiles have been made partakers of their spiritual things, their duty is also to minister unto the ministry in carnal things. So, mauwatin nyo ba na gito yung lingwahe? Do you understand that or no? Alright, explain to. Ni Paul kuna na, umayak kumakanya yung haanan. Anak pa yung umay tatakunan na. Papanak pa jay Spain, din papanak ijay. Sa agsubli Jerusalem kuna na, because di pa nag-ground ko kanagay Gentile nga churches, aratan daw ni Paul. O nakaskas daw dyan na daw ni Paul. Ijay kano ayan ti Gentiles nga church nga naraw na nagadu itingay offering da, nga da kanya na. Nga itulong na tinado mga churches. So kanya pa nag-ground na kanag Gentiles, milyon-milyon tinala na nga kwarta. At kuna nakita nyo kanina ito iti Gentile, iti na-convert ka, they are wealthy people. And they have given me this one. So, I need to go to Jerusalem because in Jerusalem, they are poor in Jerusalem. So nga, ipan ko, kanyada, iti, na ito yung kwarta ta, usaran na dyan minister dyan. Kita nyo kanina na kasta. No, iti Jerusalem, tinang itit spiritual nga panagbiag iti Gentile mo, timang itit ti support iti carnal, wino di kwarta, palagi dyan iti ministry. Kasi dyan, di dyan, iso nga amuka ni Paul kat talagang abogado na ito makikita ka dyan, pinaka-lawyer na. Kasi kastoy ni Marcos, po ni Marcos na nag-present iso na ti case dyan United Nations iti speech na kat, di dyan nga na, di dyan nga presentation na iti case na kat, grabe, kompleto. Kompleto, tingkas tanang ng i-present case nga, oray si ka nga abogado kat, malala ka mga maawatan. So ngayon din, present na dyan case nga kasta iti Pilipinas kat, ti makder, ang amin nag ni Congress, Congress, Intero Congress. Dua di jay lower kan house, than di jay upper house, that they always stand. Because he's a lawyer. That ito yung makita tayo mo ti presentation ni Paul. Anya tingkas tanang nga angat ka nagijay mo ko nga Hudyo, iti sangwanan nagijay. Anya tingkas ni Paul nga angat ka nagijay Gentile, iti sangwanan ti Hudyo, inba kanya yun. Ni Apostol Kristo kat, na i-prophesy nga iso ti mga isalakan ti Gentile. Siyak kadang tapuan kadang ijay apostle kat isuna, siyak inter ni Apo para kanya na. And din tatama nun, makita yung nga the Jews are poor, but the Gentiles are rich. Look at that. And if the gospel came from the Jews and supplied the spiritual life of the Gentiles, it is also their ministry as Gentiles to serve the ministry in their carnal things o winuji kwartada. So kung makita mo kanina ti ministry duwat kailangan ng spiritual kan carnal wino dagijay material. So kunan na anak pa nga pa ni tag diri so Jerusalem kasi nadagsun dito offering into the kanya I need to go there because in Jerusalem kami pinatpatay na dagijay tatatang ti namati.
naado ti balo nga Kristiyano jay tanat natay ngordi man jay pinatpatay na jay asawa na engkargada jay tal alad pero may nga alad kat may nga ulo ti believer di jay kat dagiti met lalaki ti pinatpatay ng agkasama kat kunan dagi jay theologian kat manu kanu nga miles di alad kat jay nakargaan ti ululon ti baptist nga pan isungot ti namatpati lang kat dagi anak dan siyempre no limat anak mo upat kanya nga tikas na di babae nga mga talakan di jay so they became impoverished. So dagiti carnal things when you offering iti Gentile iso ti panday jay Jerusalem. Kasi tingkas na abong nga talaga dito eh. Tingkas na nga nangiangat iti sitwasyon dagiti Gentile kada iti sangwanan ti Hudyo. But I believe nga they are nodding when they're reading this one kind of presentation of the lawyer, the Apostle Paul. Kat bumabatay manin. Kuna naman so kunan anyo niya verse 28. And I am sure that when I come to you, I shall come in the fullness of the blessing of the gospel of Christ. Somebody, the fullness of the gospel of the blessing of the gospel of Christ. Now I beseech you, brethren, for the Lord Jesus Christ's sake, and for the love of the Spirit, that ye strive together with me in your prayers to God for me. Agkarakarara kayo kanipana kanyak, kayong Roman believers ko na. That I may be delivered from them that do not believe in Judea, and that my service which I have for Jerusalem may be accepted for the saints. So, apprehension, dahito yan. Kunan ikararagan nak, lakit din nga naging believer kat i-persecute na kijay, kan nagijay believers kat handa nga tanggapan dahito nga service ko. That I may come unto you with joy by the will of God, and may with you be refreshed. Now the God of peace be with you all. Amen. Ayo. Ang kuha mo nun, awatan tayo ito nga minsaya tanga malam. So, anya ito eh. If you're going to squeeze this message, it's very simple. You know where you belong. You might belong to the young or the younger. Okay? If you are the young, you are mature, you need to look at the younger believers. And we need to live carefully, as careful as we can. You know, as careful as we can. Tapnohan tayo nga maidrag pumadagijay ngay dagiti daduma iti panagbiag tayo, you know, because when we put them down, I believe that it will never be revived again, you know, especially the trust talagang the trust at the trust na kanya tayo ngayon muno nga namati. We must live up to that trust, you know. So dijay iti meaning na dijay, so iawag na tuikat bearing the infirmities of the weak. Okay, so number 2 nga emphasis tayo dijay na tayo kumatkato tayo ti spiritual life tayo. Tahan tayo mairaman iti younger. At least mapantayo ko iti young. Di manmanong kan manmanong. Tapos tikas takot adu iti, you know, we're going to help these younger believers. Ngay nga, ma-establishment iti pamati na. Tahan tayo kumagbiag nga selfish. Iti panagbiag tayo nga iti ragsak tayo, iti biribirukon tayo. So, ito ngay nga, habang mamatmature tinamati, ikikatunan di pagragsakanan mismo. Tapos tigstakot aduti may salakan, kan mamature nga Kristiyano. So di jay iti makukulang nga level iti surat ni Paul kadagay makukulang nga Gentile kan dagay Hudyo. Kat di jay ngay kultura dito ng injek ko tatay, nga iti Hudyo kat matmataon da dagay Gentile in pan ni Paul yayan, in describe na kanya da nga we are not special. There is no spot in the mind of God that put you on a higher level to His heart. Because even Isaiah told us that the Lord Jesus Christ's mission was also to save the Gentile people. And the evidence of that truth is He got me as their apostle. And I am, ni Paul, that I am the best of all. Actually, it's not it's a proud term to say that. So na mismo tayo bagay tayo. But he is not telling that in a proud manner, but he is telling that as a truth. That kunana, I preach more than anyone here. I've gone to places more than anybody of them. Because of his zealousness. Iti kami pagdidiferensya yung namating zeal. The zealousness mo, no, kas ano ka nga yung zealous kiniapo Diyos. You know, kat dijay, iti atake ni Paul, ng awan ka nagitratuma. Kat siya ko na natin pa na kanyada.
Ti Peter ti isu ti apostolyo. Very soft-spoken Jews. In reiterate na pa, di jay panakausar ti Gentile nga permit ti panakausar na that they even supply the carnal things to the church of the Lord Jesus Christ in Jerusalem, which is the mother church of all the churches of the world. Kat Gentile tinagapuan na di jay ko na. See, so nawatan tayo Kristiyano di jay. We are believers, must live in this world with conscience in our mind that we are not only alone. So di kat adada gijay ngay antayo ko mga kayat nga at maipada, maisumyasi ti biyag tiraduma. O iti panagbiag tayo. So ikak kayo ti freedom mag-pray. So anyaman ti pray iti rito yung mensahe. So shall we pray, ladies and gentlemen?